Paite cianga miten mailam munah CNA, CNF te Tonzang ah ang om cileh ei haw pen a man veve di bong cia ta 914, Yada le te lang pan hi ta ven, Yolen te lang pan hi ta ven, bang e CNA te ang opi cileh nong ngen tang hi thei ci va te cia virus lut kawikawi i haw. Tua hi ta cianga tami virus te longwa i mi sa te na na up lo diu i haw. CNA, CNF bang bangmah cia i taisan dih hi lo i aw. Tua hi ta cianga tami 914 Yada le te mawngmawng pen ei Zomite ei target a bawk uh. Ok. Tua Doctor Cin Do Khan op lai-a 914 Zomi ci ding a deih lote kap ding a inn halpia ding a deih tengte kipawl ding a ci tu le a tangtung a ve. CNA, CNF te muda hi lo. Zote ei kimuda et Mangten bangci ethnic cleansing kici ei cleansing nuam ei maimangsa nuam uh. Ei omsia lel amau Zomi ngah ding amau limtanna khat ding tua ciang sum le paite ngahna ding cia i gualin tampi khat ngaihsutna nei lai aw. Tua hi ta cia i mi saten na na up lo dih uh. CNA, CNF mawmaw ei taisan ngai lo dih hi. Yani bu mu mung te yo yuma ka kiho uh a, thanem nading kha le ni ang gen kha ba longwa na thanem kengkeng siu ni aw. CNA ci pen Chin Pi Ne government, Chin Pi Ne army ahi hi. CNA mawmaw ei taisan dih tan. I Zo pawlpi bata zi langa zo ei pan ei taisan lo dih bata zi langa zo ei panpi i Zo 421 mahmah zo tami 914 Yada le te khal kha zum la haw a, Zomi 914 a lai nuam uh CNA i galkap te i aw CNA galkap te CNA office te i aw, galkap ten Chin Pi Ne government ei taisan lo dih hi. Tua cia cianga ei panpi hi bo hi. Tua ciang mite thugen manna tawh longwa na um siu hi aw. I mite pawlkhat ten CNA ten CNF ten CC in Chin Pi Ne bupi a nguh le ngap le ngap si le, Khalkha ham na sin du ngap le ngap si le amau khun nei a om dih a nop bang bai bawl dih hi cia i mi sa pawlkhat te kigen longwa. Tua dana a gamta dih hi lo. I mi sate tam tua dana a gamta dih hi lo. Ok. I miu ne miu ne i minam i minam a i kikoih ciat ding luat la sua democracy dih i cia luat la sua, pio su khuan i aw eima minam ciat a ki om dih hi bo i tua mi pen CNA, CNF ten i Zo galkapte ei Zote ei hu ta hi cianga tami 914 Yada le ten Zote tam dan a ngom le ei tu thaw si vai ei khut sungah om thaw lo dih ciang ei Zomi deih hi ta ciangin 914 Zomi deih hi ta ciangin tami CNF te le Zote ang kikhen kha le ang kikhen kha nading cia idea tampipi tawh longwa na um siu ni aw. Tua hi ta ciangin bata yi tawh la tawh thu le la tawh i le pawlpi vai tawh te le khua le tui tawh beh le phung tawh ang ina le ka bepa hi zongin 914 Yada le hi le kei a hun ding kingking lo i aw, ok. Ka bepa hi na le 914 Yada le te tawh a kipawl a hi le yantu a yantu ve hi le. Ok. I Zomi lam om gegu in 914 Yada le support ci mawngmawng pen a lungsim man lo cihna lel ve. Tami 914 Yada le a support te i Zo sungah zo ni khat ni ciang ang mangthang dih uh ye ne no. Maitan ang ngah lo ding ang mangthang kingkeng dih ye ne no. Ok. Simang sua siang lai dih uh ye i aw. Tua cianga tami 914 Yada le mawngmawng Tonzang Tedim gam a zo longwa koi man kideih si. Tedim mite an zo longwa deih kingkeng si i aw. Amau Tedim kho ciat tawh kho no kho tawh a koikoi tawh kiom ciat bo. Ok. Tonzang Tedim miu ne mahmah yo a Sihzang ten zo deih si. A Tedim mi ten zo koi man deih si. A kho no, a bangci ten zo koi man kideih si. Tami 914 Yada le ci pen hat lang haw pawlkhat le tui lang haw hat lang haw, ci i pawlkhat i sipua yi kimawl Thang Lian Pau tawh haw 914 Yada le Thang Lian Pau tawh haw in Lamka om in bengte sipua yi bawl summet bawl bengpua Lamka pana Tonzang lang Cikha langa lampi ang zuan ang kipeipei Kawlpi a beng a pua ukum 30 tapi beng a pua sipua yi kimawl. A tua mi teng i idea a sipua yi kimawlna a lampi nawngkai hi ta cianga tua zah a nausiat pi hi ta cianga tua mi teng yi ve hin minam it tata hi lo i aw. Zosuan tate hung a ci ha Zomi a deih le Zote it ding Zote tha lo dih uh. Tonzang a me ong lai om nawn lo. Zote om a ta khu Zote Zomi om a khu amah haw bang dia Yada le te 914 te bang dia Zote kap dinga Tonzang a pei paupau la. Me ong lai om nawn lo pi. CNA, CNF ci pen Chin Pi Ne i government la Chin Pi Ne army la no muda thei lo la. No na muda dih uh a hi le Chin Pi Ne Tonzang miu ne a om lo Lamka langa India langa om pai. Tua mi i ziau lel la. No i mi i sa sungah ang sawh pawi nia nua lo dih la. Tu len na Reverend Doctor teng zo ziau. Lai Siangtho sim pong maw a tawptawp na bang. Satan in na lungsim uh, Satan in panmun a la in mi tha na ding lungsim no lut ta na. Ok. Zote Zomi hi napi in Zote pastor Reverend Doctor hi in Lai Siangtho sim in minam khat mangthangsak nuam ci mawngmawng na lungsim uh dawi in a mat a tak uh. Na lungsim sungah dawi lut a tak uh. Tua mi hi ta ciangah no pen na gamtatna uh le na ham mahmah uh zo. Valdawh, inn hal lai, mi that lai, gilkhua lai, ok. Tu le CNA, CNF ten Zote cia ei simawh lopi no, sanggam melma ang kici. No na hau mahmah hanga kon zong ne kha lo, no pil zo kon zong ang na khat kha lo. No pil zi hanga zo, Zo khua tam mi ci kinga tuan lo, no na pil uh na kisiamsa un Zomi 914 na ci uh. Tonzang nga di teng zo sia ci kha. Dei tata na bawl mang sia uh, na na khat mang sia uh. Tua cia cianga Zote na khen lai uh la. Ok. Ko Zote no na hau na pil na teu kang ne kha lo hanga ko pen i ei pen campaign kul lo cia kang i kang ngai ngei ngo pen non ei simmawh lai lai. Tua cia cianga non ei simmawh mawh na i ta cianga ko pen Chinland Government CNA CNF te tawh ko kipawl. Ko kipawl a me awng lai Tonzang a ka do uh ka vat uh. Ahi ta cianga kido zo. 914 cia da le te. No kun kong do lai dang lopi. No India lang bo yu cia, no Kawlgam lang na hi lopi. Tua hi ta cianga no 914 cia da le te mawngmawng. Tonzang gam Tedim gam ah no i om na ding om kingkeng lo, ok. No om nuam mai na Thang Nem Pau tawh Lamka om na beng uh kibawl khinkhian. Ok. Tua hi ta cianga no Meitei gal, Meitei gal sim ding na ci un, mite na sol un, training na pia un. Tua zawh cianga Tonzang gam ah Zote that, Zote that dinga, Zote that dinga nang peisa mawngmawng uh zo. Khialna tampi khat om uh hi a. Lai Siangtho na galkapte Lai Siangtho tawi. Lai Siangtho sungah in be tu kam nam tawm om zo a. Mi na that si uh na ci la. Bang dia non mi na thau la. Ok. Ka nipi Lai Siangtho, Lai Siangtho, Lai Siangtho tu kam nam sawm sungah nambat lina bang. Ka Sabbath ni na siangtho sa uh na ci zo a. Ei a dingin nipi ni Sabbath ni zo a. Nipi ni Easter Sunday, Passover, thawhkia ni a bang dia zia da le ten. CDF Tonzang le CNA te Tonzang a bang dia nang kau la. No nipi thupi nangawn ciang zo thei lo. Mot tan mang siam. Ok. Ko pen nipi ni cite bangte CNA te le Zo galkap ten thupi kisa mahmah khu i o. Nipi ni siangtho cite thupi kisa. No tua mi nangawn ciang zan lo a nang kau. Pathian pina tawh ko Zo galkapte pen ka si hang uh a, taipuai kipit ka si hang uh a, ka Zo galkapte uh a si en lei melhoi mahmah mawh ve. CNA te en lei melhoi sa kisi hi zo lel la. Na thei. Tua hi ta cia lungsim hoi, lungsim siangtho, thuman thutak tawh kiom hi cia galkap a si sunsun zo en lei melhoi sa kisi. Melhoi sa si hi ta cianga vantung gam tung ni cina ve. Tu le no zia da le a site kam kha na si dawngku bang mang siang. Seitua si number 4 kisun mang siangpi tua mi seitua si zapi tua si na leng phamawh sa ci cia a pei in, na si teu zo en mahmah leu na melte piu zo van gam nga ding mel na hi lo piu kang siang ci tapi. Zo galkapte si pen melhoi kingkeng maw ve. Ka siang ci tapi CNA galkapte si pen melhoi kingkeng maw ve. Mang ci. Pasian in Zo gal le gal kido a, khat le khat kido a si pen. Pasian min le a min ama dinga khat le khat kido a si pen. Pasian in Zo a awi kingkeng la. A yanga mi i manna le that lo ding. Iyo, POW kici prisoner of war. Mi a kimanna le that lo ding, ha lawm hi le ha ding. Wa ning pe ding mai luang na kha si ce ci. Tu le no mi na mat sunsun na tha lai uh. Ok. Tuana, Bu Mum Mung in Easter Sunday, Easter Sunday ni a tuana, Pastor thum kiman pen, tuana ka galte om hi pei siu na cina, kammal pen. Non tuana, CDF a kimante tawh non a kam edit a na bawl in, tuana, mi kimante tawh non tua dana na bawl uh. Tua mi kimante tuana, Mualkawi kikap a de ni thum ni a bo uh a. Bu Mum Mung i ci Easter Sunday, Sani ni a, Nipi ni a, a get Tua mi a gen bo uh a. Edit na bawl dan mahmah uh zo lung uh a kikaih kingkeng lo la no. 914 te da le haw i aw. Na hui bung uh na fake news na bawl uh. Bu Mum Mung Easter Sunday a, a get thu le. April ha a den ni 3 ni a Mualkawi taipuai a mi li na mat teng uh tawh a mel tawh a kam tawh na bawl paupau zo. Longwa na yuta lo na uh a kilang semsem na tam mi la. Thai ta cianga 914 zia da le te mawngmawng no pen Pasian a thei i si uh teh. I aw, Pasian, Pasian na ci hangun Pasian mawngmawng a ging i kingkeng si teh na gamtan na te uh i aw. En leh i pu i pa ten inn hal cihte, lo hal cihte, tualthat cihte i aw, a kimudah mahmah hi. Tu le no i aw, me awng le om lo. I Zo le Zo kithat dinga no nang pei mawngmawng uh Zo i aw. Tualthat hi uh cin na ha na suante uh pung ngai kingkeng lo dih e 914 zia da le haw i aw. Tua hi ta cianga no pen in tua na Thado, CDF Thado a kimante le Bu Mu Mu aw pen a ni zo kibang lo, a nai zo kibang lo pen edit na bawlin nang sung tua nau in bangmah ci in Lamka langa zo Kuki Zo a kipumkhat tu le Kawlgam langa zo bang e Thado le Zo ci pen unau khat a na kiom in bangmah ci in ko nang sung tua hangin longwa nga sibau te i aw. Ei Zo ngai kingkeng sibau te ka siang ci tapi ko pen unau khat a om ing i aw. No pen Pasian, Pasian na ci hangun zuau thu ci lei la Kawlgam bupi a zuau masa pen me awng lei tawh kibang i aw. Pasian thu ci lei la na thei hangun zui siu te u mun ci lei, um bau te ci lei la longwa zata kingkeng siu te na nop na te a gamta te ui te. Tua hi ta ciangin 914 zia da le mawngmawng Tonzang gam Tedim gam mawngmawng ah Tedim myo, Tonzang myo ne, Tedim myo ne mawngmawng ah koi man bangmah khat zong kisim nawn lo. Vang zo nei kingkeng siu te kang ciang ci tapi i aw. Koi man zo na thugen teu koi man kisau nawn si i aw. Bangbang na gen zong un i aw. Na kihausa na teu, na kipilsa na teu ni khat ni ciang tui tam mei tam ang bang dih hi. Na ha na suan teu un Zote sisan le tua na a luang na bawlsiat na teu, na ha na suan teu un na thuam ang siang dih hi i aw. Mi tualthat pumthat cihte pen thupha ngah lo dingte le te ahi bo hi i aw. Tua hi ta ciangin Tonzang gam a om Zomi kici ta popo in 914 zia da le mawngmawng longwa da dei sun i aw. Tedim gam a Tedim myo ne a omte Zo a Tedim mi na hi uh a hi le Zo Tedim myo ne la na ding, Tedim khuapi la na dingin PDA tawh kipawl teitei in ang kipawl un. CNA tawh kipawl teitei in ang kipawl un. PDA tawh khan un i aw. Tua zawh ciangin Zomi teng zosia kipawl in Tedim la vai na ci uh a hi le khat le nih kiho un le la ciat un. Tedim ah me awng le om ta popo ci le ei Zomite a suahta dih te ngeng hong le le i aw. Ka ci ta cianga i aw. Kei nidang lai i aw. Zoland personal a kei against hi lo i aw. Tua na CMA Zo Ku Khen in CNA te le Zo galkap CDF Tonzang te tang getsiat a ang getsiat. Tua na zia da le support ta Mualpi te le Tonzang lang pana khat le nih ten thu a get ta te a man lo a thu a get ta cianga CNA le Zo galkap CDF Tonzang te ang getsiat ta cianga nang Zo, Zoland support na hi cia du tapi maw ca ken kang get a bok uh i aw. Tu le Zo nuasia ni pia a get a haw mahmah a thu get a haw man lo. Khat le nih in gen kingkeng sin thu kingkeng sin pha maw sia mah le mah ci koi in ei ci a ka get lo uh i aw. Tua hi ta cianga ka ci nopna khat i support le khat support khinkhian un. Minam a dangdangte tawh i aw, a dangdangte ang kalhal si un i aw. Na support kha pongman support freedom of choice hi i aw. I aw. Tua hi nang i dei pen ken Zo dei si nang ci thei sing i aw. A yangin a dangdangte ang gen sia si un i aw. Nang getsiat le ko Zo ka get na di tangtam a tam hi i aw. Tua hi ta ciangin na minam om gek uh in minam dangte na panpih a hi le take take sung thu tata ciangin koima nang thu kikuppih ding koima nang kidei lo ding ka siang ci tapi. Zo ten Zo support un. Tonzang gam i ha sual lianna le pen i Zote maimang sual dih hi. Zang gam a te a le dih sang kihalpih mang siang dih hi i aw. Ok. Tua hi cianga pen i mi i sate ang pilvang un. Tedim myo ne ten Zo PDA te i te ven, Zoland te i te ven i aw. Tedim myo ne na ten tawh na ding Kawl galkap te na zaw tawh na ding un hakat un. Zia da le te khut sunga na tun sa uh a hi le PDA te i te ven, Zoland te i te ven, zia da le te khut sunga na tun sa le ni khat ni ciangin noma le noma Zo ang kibawlsia sawnsawn lai dih hi. Ok. Tua hi ta cianga PDA cin kikhen si uh len, Zoland cin na khat si uh len, a un siangin i un siangin kap ton ban len la ciat vai uh i aw. Tua hi ta ciangin kikhenna bawl si uh i aw. Minam Tonzang le Tedim myone ah minam a khen masa penpen koi hei cih leh, Zote in minam kikhen lo hi. Tuni dong ciang no mama tawh a kipawl ton dia kina khat napi in, ZRA ten, 914 ZRA ten, Zote ei simmawh mahmah, Zote ei nuaisia mahmah, ei simmawh bawl tak ciang ua pen tam pen piang si e. Tam pen i mu khat, i opdan khat, i khel si le piang si e cia kipawl tonpih ding. Israel ten zo, America te a ponpih, America ten bang ya ciangin genna le a pom ve baw mah banga, Zomi ten zo CNA, CNF te a kipawlpih. Tua cianga Sihzang te mahmah zo CNA te ua na lut. Gualngo ram te ei te ben, koikoi hi te ben, PDA te ei te ben, Chinland Council a kipawl hi cianga, ei Zo galkap CDF Tonzang le Sihzang CNA cihte, ei Gualngo ram cihte, koikoi CNA a kipawl hi cia, ei maha mei sua yeu in, ei kihau si hi, i aw. Zo suan, Zo tate ci lo a, a zal lo a, ei that i muda i pongkan dih pen, Tonzang myone le Tedim myone i pongkan dih pen, Min Aung Hlaing le ZRA te i pongkan mang siang dih hi. I do mang siang dih hi. I gama zo i hopsa dih hi ci. Ka mi ZRA te mawngmawng. Ok. Zomi, Zomi a maw ci hang ama hawte pen i aw. Thang Lian Pau i sipua i miat si ngen tang be tawh a ham be hi nin i aw. A thu i ci le tun ni tun tum sua ding mite, a unau sanggam zo a zal lo mite hi bo hi. Tua hi ta ciangin longwa 914 ZRA kici mawngmawng, Tonzang myone le Tedim myone ah longwa i le khan kingkeng lo ding uh, tua mi ang gen nuam nge.